Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur. Wajib kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur uleq jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki pulih hadir, tentu dalam rangka tengiring pite boyaq tambahan nilai pahala amal ibadah saq ngiring jauq untuk sebagai bekal untuk menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa taala, sebagai bekal untuk menjalani kehidupan suhat saq irup leq dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami leq kelemaq niki terus menerus ican jari hamba-hamba Allah yang tekun. Tekun istiqomah menjalani semua perintah-perintah Allah, menjauhi semua larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Itu mudah-mudahan pada akhirnya tiang pelungguh sami niki ninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, ye syarat sebab tiang pelungguh sami, ye mauq syafaat, pertolongan Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq leq jelo kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, leq kelemaq niki tengiring lanjutang pengajian hadis kita yang alhamdulillah sampai dengan hadis yang ke-979. Mangkin tengiring lanjut ke hadis yang ke-980. Qalal muhaddisu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yubtala abdun bi syai'in asyaddu minasy syirk. Wa la yubtala bi syai'in ba'da syirki asyadda min dhahabi basarihi. Wa la yubtala abdun bi dhahabi basarihi fayasbiru illa ghafarallahu lahu." Hadis niki berkaitan tentang kesabaran dengan terima musibah, jemaah. "La yubtala abdun bi syai'in asyadda minasy syirki." Ndeq naraq sopoq panjak saq terimaq cobaan ujian leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih berat daripada asyirk, yakni dengan syirik, dengan saq menyekutukan Allah, dengan saq pedua Allah, Baik syirik yang disebut dengan syirik zindik maupun syirik secara terselubung. Dait ndeq naraq paling beleq dosen sopoq dengan, sopoq panjak, melainkan dosa syirik. Ye saq ndeq mauq ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali mele bertobat dait engkah gaweq perbuatan-perbuatan syirik niki. ولن يبتلى بشيء بعد الشرك أشد من ذهاب وبصره. Ndeq naraq sopoq panjak terimaq cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap segala sesuatu suahan syirik jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih berat من ذهاب بصره, dengan saq mauq musibah kehilangan penglihatan. Dengan saq mauq tuji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan musibah ndeq gegitaq. Tiba-tiba buta, baik buta karena pembawaan pas limin lahir, maupun buta disebabkan karena kecelakaan, ataupun buta disebabkan karena suatu sebab penyakit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki ye besen Baginda Rasul. Suahan syirik, ndeq naraq cobaan saq paling berat kecuali tecobain isiq dengan kehilangan penyerminan, penyerioqan. Nah, niki. ولن يبتلى عبد بذهاب بصره فيصبر إلا غفر الله له. Ndeq naraq sopoq panjak mauq cobaan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telang penyerioq, telang penglihatan, melainkan lamun tao bersabar. Kecuali sabar. Balesan sabar leq segala macam cobaan saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tuji keimanan sejauh mana kesabaran niki, lamun tetao sabar, إلا غفر الله له, melainkan atas kesabaran terima ujian oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun. Sabar terima cobaan karena musibah kehilangan harta benda, karena musibah salaq sopoq anggota badan, anggota tubuh niki sakit, sabar terima. Ndeq tegirang ngeluh, ndeq tegirang ngerumun. Dibandingkan nikmat-nikmat Allah saq wah terima jamaah, mut tecobain isiq sekedar pineng selema, sekedar penyakit batuk, penyakit telih, pineng panas misal. Laguq side bandingang isiq nikmat kesehatan saq wah tican berpuluh-puluh tahun. Ketimbang ujian berupa cobaan berupa penyakit, masih lebih beleq nikmat sehat saq wah terima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, ndeq naraq alasan tiaq mengeluh. Justru merasa bersyukur, lamun ndeq tebeng cobaan musibah berupa penyakit, ndeq tiniq sadar iti. Ndeq tiniq mele inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki hikmah daripada cobaan penyakit, cobaan kekurangan harta benda, bahkan cobaan jiwa raga. Dan niki jamaah. Tebeng penyakit, maraq isiq hadis niki, tiba-tiba lamun tao berumur 50 tahun, 60 tahun, mulai kabur penyerioq. Laguq coba side pikirang, pire taun de nikmati ruan penyedang penyerioq te niki? Solah penyermin de niki, ketimbang leq sise-sise umur niki mulai berkurang karena memang kodrat iradat sunnatullah. Setiap taran wah toaq jaq mesti berkurang. Setiap karena usia lanjut, mesti segala macam berkurang. Ndeq sekedar penyerminan de doang berkurang, silaq bae. Pelampaq de kurang, penyerminan de kurang, penirem de kurang, makanan pun kurang. Mbe ye saq nyate ruan makanan niki berkurang, jemaah? Ketika habis gigi ente. Daraq mangkem. Tiang doang baru berumur 52 tahun habis mangkem setoe. Wah berkurang makanan. Barang tegeng ndeq teleket, ndeq siq dapat sadi. Laun bahaya, ndeq sumun kotoran. Anden siq melet lalut tolang komak, lebih-lebih naran tolang komak udang niki. Samun te demenang lebih-lebih, ie makanan kanak pondok. Laguq mangkin janding kanggo siq kanak pondok mangkin. Laeq zaman ite, ndeq pondok kerbung nare. Sareng kerbung niki, ya tidak layak, wah pokokne syarat tertili-tili. Nah, laguq ye saq jari ciri khas makanan tolang-tolang. Mendingan tolang manuk, mun tolang manuk sekali setahun. Baruq tater siq kandoq manuk piran taun waktu saq menjelang ultah. Laguq lamun setiap bulan jan, saq tolang kedele, kedue tolang komak, ketelun tolang botol, pokok tolang-tolang. Gitu. Laguq gara-gara tolang niki banyak orang menjadi orang alim. Silaq bae. Mun sejarah Tuan Guru Mahmud Yasin kance Tuan Guru, Allah yarhamhuma, Tuan Guru Tahir Azhar, ye besen, beliau beleq-beleq tater isiq tolang komak. Lamun base lauq betun komak kun, betun kedele. Terus toh. Laguq ternyata beliau menjadi orang alim. Nah niki, walaupun saq kelihatan sederhana makanan dengan laeq, laguq mut nikmati. Nane dakaq macem maraq makanan canggih-canggih, laguq ndeq tuah nikmati. Kanak nane lamun de becerite, aku laeq paling demen tolang bagiq tesio. Tolang bagiq kene jari puluran lamun ite laeq kanak. Lamun nane kanak nane ndeq kanggo. Lamun akan ti hamburger doang ngaran saq aneh-aneh. Serba instan, mbe kenen serba instan, ndeq payah lelah lalo gawe, teriman tole julun lawang. Laguq ternyata gara-gara semakin lueq makanan, semakin jelap makanan teterima, ndeq payah siung, ndeq payah sangah, ndeq payah, napi aran, proses begitu panjang, ternyata semakin lueq ruan penyakit tedatengin. Silaq. Wah de dengah aran penyakit, napi aran, penyakit kencing manis laeq, ndeq araq. Wah de dengah aran penyakit stroke laeq, ndeq naraq. Karena makanan te niki sederhana laguq ndaq mengandung penyakit. Ya ampun, coba tang beketuan leq pade-pade ente saq kanak laeq. Ternyata bahagian ite kanak laeq walaupun jarang makanan ni. Nggih. Mbe kene ampun bahagia? Lamun musim kembalit, lalo jok bangket, jarang tuleq tindoq, tuleq bantaran ambun tot tindoq. Mun tang becerite tuleq kanak nane, ape unin bejawab? Aduh, Pak Guru laeq unin. Mubare demet dait siq angin sekediq batuk seleme. Lamun ite laeq, hatta ndeq beselana, ndeq bekelambi. Bejuret terus tuleq bantaran ambun masih seneng. Ape jari makanan? Kedele, kacang, ambun, kedele, kacang, ambun, jagung. Mun ndeq bian, ndeq ulahang bale, nupun et lalo ngaji. Lamun kenjelo tuleq tengaq bangket tepiang tetaring. Taring sampi ya kancan. Lamun ndeqman besuh sampi ndeq kanggo uleq. Yen tedidik cara laeq. Arti napi tebait ilmu niki dengan toaq laeq? Disiplin. Laeq, dait lamun dengan laeq berhukum lamun ndeq kanggo, ndeq kanggo. Maliq, ya ampun, lain doang didikan dengan toaq laeq timbang kanak nane. Nane lueq begrepes ayat hadis mun apal. Laguq masih tao kinje inaq amaq. Masih tao tekileng jari guru. Ya ampun, mangkin mbe ie saq telang adalah adab. Sopan santun niki saq ndeq. Lamun laeq, mun tang becerite, mun tajah ngaji ite, gurun sekedar ngkileng te doang leq luah kace unin kene. Ndeq tao semakan te, ih, maidap no kesep. Ndeq tao bae terus nguit. Mun kanak nane, balaq teke doang masih. Surut ke masih. Apalagi ente ngileng. Mun ngileng nuntun, kembe jaq penenteng empat guru ni. Ya unin tejawab. Ndeq ketaon, ie aran bahasa isyarat luar biasa lamun cara laeq tedidik baruq isyarat doang. Apalagi ne pelomboq. Pelomboq nuah luar biasa. Miaq unin tang becerite, aku kanak laeq, ie siq ketaoq, ngaji gereng-gereng, uah tempuk isiq pelingkak nyiur. Pelingkak niki masih pasaq, berembe kesakit. Mu ie siq tepepet biwit sampe daraq, laguq ie sarat sebab tao ngaji. Mu coba becerite, lasing laeq. Enggaq doang lintutu. Ah, niki ruang perkembangan zaman yang terus sadar tidak sadar jamaah, ternyata ie mutalami. Dait nane ndeq tao bedidik kanak cara laeq. Daman te penjara. Inaq amaq bau ente penjara. Nu siq kemanjang kanak nane. Mulai balar bungkak siq guru, ndeq bani uleq baraq. Kembe, bare lamun tebaraq, et lali uleq bebaraq, langsung tebales sere sakit malik. Untung ni aji guru, nanti aku ji guru ni malik unin temat. Lebih bagus dia. Lamun nae. Wah mauq nyereng tegubes isiq sujadah doang, barang jok polisi. Kena din, wah tempuk padet jengkep, bok kebeh, jari masalah. Ie juga sebab ampun akhlak kanak ndeq naraq nane. Ya ampun kanak nane tesiliq ndeq takut. Laguq kita kembalikan, ketika berembe pun kebengel kanak nane lamun masih kuat iman karena memang didikan dari orang tua semenjak kecil, insya Allah ini berpikir Kita utamakan akhlak daripada ilmu pengetahuan. Syarat sebab ndeq barokah ilmu, dengan lueq berilmu, lueq ilmu, laguq ndeq barokah. Mbe kenan ndeq barokah, ndeq taoq amalan. Kadang ilmu kalah isiq nafsu. Masih kalahin isiq nafsun dengan ilmunya. Padahal melalui ilmu ini, mari kita tundukkan hawa nafsu kita, karena kita berilmu. Nah, ini adalah bagian daripada cobaan irup, ya, cerin dan didik putra-putri kita. Cobaan paling beleq adalah ketika kita berhadapan dengan anak. Leq cobaan. Namun cara lain, jangan deh, baru lewat sisi bingkalan doang, karena gara-gara sampai lapah tian setoe. Memang tian lapah masih memboya lain si dengan toaq. Kemudian ampun dia besuh nih. Papa tian lapah mutan. Wah, ini gara-gara nonton. Mulai terus dia bani uleq. Nah, laguq ternyata WhatsApp dia toaq baru te, napi aran, nikmati didikan dengan toaq. Oh iya, kenal dengan toaq. Adeq sai ini perhatian. Irup penuh dengan cobaan. Eh, anak, iyalah bahasa laguq dia mah kena menu. Eh, anak. Lamun beleq toaq, ya hadapi ruan irup sama nulu kekeras. Keras ente kedidik kemonane. Karena pendait aku meni, walaupun kekurangan makanan, laguq ternyata disiplin, insya Allah kita akan menjadi orang yang sukses. Terus hadis yang ke-981. لما خلق الله الخلق كتب عنده فوق عرشه إن رحمتي سبقت غضبي. Lamun hadis niki, hadis kaitan tentang berembe pun kebeleq cobaan irup, ndaq tegirang nyerah eleq rahmat Allah. Berembe pun tetebing cobaan, ndaq girang menyerah. Bahkan ini naraq dengan si lelah lun sakit apa unit, ya haram hukum, jamaah. Udah, karo tebait irup, karena sama nilal haram hukum, dia berdoa kena rumati. Deng kanggo, ya dengan putus asa dari rahmat Allah. Be bukti nendah dengan-dengan sa putus asa dari rahmat Allah, ternyata matinya su'ul khotimah dengan sa mati diri, gantung diri, kedi-kedi timpoh teteh di mati. Ya dengan putus rahmat Allah. Berarti kembe kurang iman, kurang kepercayaan. Kembe nampung kurang iman, kurang kepercayaan, kurang dan lalu dedengah, kurang dan lalu ulang pengajian. Ya ampun, iman teniki maraq misal HP harus ente cas. Ada yang setrum tetap. Lamun HP apa sih ente cas, ya beduin bebateri tecas isi listrik. Lamun tiang pelungguh sami iman teniki apa sih ente cas, ada yang tetap taek, ada yang tetap bertambah keyakinan niki dengan nasihat, pengajian, baca Quran, zikir, niki ya sih tecas. Nah. لما خلق الله الخلق. Kenyikan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang makhluk. Ya, basen baginda Rasul. كتب عنده فوق عرشه. Wah taq tecatet di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan ite selaku makhluk ya tepiaq, sai lahir, sai mati, niki leq arsy Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, basen baginda Rasul. Nah, إن رحمتي سبقت غضبي. Sesungguhnya rahmatku, kata Allah, سبقت غضبي, mendahului kemarahanku. No. Ternyata ande tenyika lalu dimurkai Allah. Kembe dapet dimurkai Allah? Karena ite menyimpang leq ajaran Allah dan Rasul. Artinya ike tesili. Ike sande teredai tesili niki ternyata basen baginda Rasul, Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang tenu lebih julu, tuah julu tetulis. Arti napi? Ternyata kasih sayang Allah, rahmat Allah nu masih beleqan daripada entet saq tesili, entet saq dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenen? Ndaq tegirang putus asa. Berembe pun kebeleq dose, masih araq harapan tobat, dait mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun kepelih leq dunia, lamun temele tobat, taubatan nasuha, ternyata rahmat Allah itu lebih besar daripada kemarahannya. Nah, ya pun, ndeq kanggo putus asa. Eh, aku seni keluar aran dose salah, nane salah awak kejarian. Ah, nane kemate-mate dik lah. Nah, ini kira. Berarti dia sudah mengambil jalan yang sesat, kurang iman. Padahal basen baginda Rasul masih beleqan kasih sayang Allah ketimbang tet saq kesili karena waktu gawe dose, laguq tetetu-tetu mau bertobat. Endah ie jari gambaran ite selaku manusia. Berembe pun kebeleq dose batur teseno, sahabat teseno, Ketikan mele nia dateng tunas ampun maaf, segerah ite Allah doang Maha Pengampun. Allah doang sanget sin berikan rahmat jok penden panjak kembeq ite selaku manusia biase saq ndeq sempurne. Berembe pun enten te paranti tekena, ndeq iniq doang ndeq pernah berbuat salah. Oh, nia dateng tunas ampun, ampun maaf. Tunas ride. Karena ite manusia, balen pelih, balen salah. Niki jari gambaran. Adeq ndaq tendah jelap-jelap laloq bedoe ate angen putung. Putung ya dengan putung konteq. Jelap putusang hubungan silaturahim. Jelap putusang persaudaraan. Nah, niki ntan doang. Ya pun tesuruh kuat-kuat ngindeng, kuat-kuat ngaji. Lamun dengan girang laloq konteq angen putung niki, jarak-jarak beristighfar kembali kepada Allah. Tunas ampun jok Allah Subhanahu wa Taala. Allah doang Maha Pengampun. Apalagi naku manusia segerah nere. Nah, niki jadi gambaran ite selaku manusia.